leej twg nyiam txiav video tiv tau zoo li no no, thov pab tiv tas kuv thiab nawb. Ua ntej tshaj plaws nej yuav tsum nkag mus li no yom, ces nej yuav tsum mus ntawm cov video nej thaij na. Cov video nej thaij yog ib yam li no yom. Ces ua li no ces nej tso saib, muaj tsawg tsawg thaj xwb. Thaj thib ib ces yog ua li no na. Thaj thib ib na yog ua li no xwb, thaj thib ib ua yooj yim xwb. Thaj thib ob yog ua li no xwb. Ho thaj thib peb ces yog ua li no xwb, ua yooj yim xwb. Ces tag no ces peb mus txiav tau rau ntawm lub app no na. Lub app no. Ces los txog no ces peb nkag mus saum no yom. Nkag mus saum no ces zaj video peb nyiam ces peb rub los mus na. Ces rub los mus no ces tau lawm yom. Ces nej swb mus seb qhov twg tsis zoo yom. Qhov twg tsis zoo ces muab txiav pov tseg. No ces tej zaum nws nyaj nws yuav zoo lawm yom. Ob tug ntxiv tes rub mus na, nej muab ob tug ntxiv tes rub mus no, rub mus tus no na, ces thiaj li na. Ces nej rub kom ntev ntev no thiaj li ua lawv zoo na. Nej maj mam ua, siv sij hawm ua thiaj li ua lawv zoo. Yog tias nej twg nyiam tiag maj mam saib, yeej yuav laib xwb li. Txiav yooj yim xwb. Ua ntej tshaj plaws thaum uas los txog ntua qhov no, ces koj yuav tsum mus rub ib daim video, koj yuav tsum los mus qhov no na, qhov no. Ces koj nias rau, ces rub koj ib daim video uas koj txiav ntawd. Ces nej nias rau, ces zoo li daim no ces kuv twb muab txiav lawm tsis zoo ces kuv twb muab txiav ces nej rub kiag los xwb yom, ces muab rub kiag los li no. Thaum uas zoo li no lawm ces nej mus txav hauv qab nej tib taum rau ces nej txav mus hauv qab ces nej los rau qhov no na. Qhov no, ces nej mam li tib teg rau tam sim no na. Ces tau lawm na, tau lawm ces maj mam muab nws swb kom me me ais li no. Ua ntej tshaj plaws koj yuav tsum muab tus ntxiv tes rub sab tom no, rub sab tom no tib txhij rub kom nws pom zoo zoo es nws thiaj li yuav txiav lawv zoo na yom. Ces peb es yuav tsum maj mam xyaum ua thiaj li lawv zoo na. Thaum uas nej maj mam swb los txog ntua qhov no ces nws tab tom tib hnoos na. Ces nej maj mam kho kom nws me me ais xwb, kho kom nws me me ais li no xwb. Tau li no lawm ces nej tib nias rau qhov no na, qhov no kuv twb nias lawm, qhov no na, ntawm tus me npuaj no. Ces nej txav mus, ces nej hnoos tawm los, nej hnoos tawm los, maj mam txav tus Hmoob, maj mam txav tus me me no mus kom ncaj ncaj ntawm nej txhais tes uas nej tab tom hnoos na. Maj mam txav mus, maj mam txav kom ncaj ncaj ntawm nej txhais tes uas nej hnoos ntawd na. Ces nej hnoos kiag tawm los li no ces maj mam txav los mus li no na. Maj mam txav los mus li no. Ces thaum twg nej hnoos tom ntej, nej txhais tes mus tom ntej, ces nej txav mus raws nej txhais tes na thiaj li lawv zoo na. Thaum uas los tom ntej lawm ces nej ib nyuag rub kom nws ib nyuag loj zog. Nej maj mam swb ob kab hauv qab no mus tom ntej tom ntej na. Txhais tes, nej swb mus ces maj mam swb caum nws txhais tes. Nej tsum maj mam ib swb ib swb kom loj zog loj zog na, nws thiaj li zoo. Yog koj tib swb kom nws loj loj xwb ces nws tsis zoo thiab os. Ces maj mam swb no ces koj swb kom caum nws txhais tes los no, ces koj ib swb kom nws loj zog li no, ces koj swb mus tom ntej no ces koj maj mam swb, koj maj mam na, maj mam ib swb los hauv qab no xwb. Ces koj ua tom ntej tom no ces kom nws tso plhuav ces kom ncaj kiag rau hauv no lawm na. Ces tam sim no yom, tam sim no ces nws tseem tig tsis tau na yom, nws tseem li tig, nws tseem tig mus sab tod xwb ces koj ua kom nws tig los sab tom no ces koj yuav tsum ua li no na. Koj yuav tsum kom nws tig los ntsia ntsia ua txuj ntsia ntsia yus na yom, ces koj yuav tsum nim no mus li qhov no na. Thaum nws tig mus sab tod lawm nws tsis tau tig los tom yus na yom, ces koj txav hauv qab hauv no, txav hauv no, kom mus ncaj rau qhov no na, qhov no. Ces koj nias rau, ces tam sim no ces koj los nias rau qhov lub nrab no na, qhov lub nrab no. Ces koj nias rau ces nws tig los tom no lawm lauj, ne nws tig los ntsia yus lawm tam sim no na yog. Ces tau lawm daim no na. Ces twb rov qab npaj mus hnoos tus thib ob los lawm na, twb rov qab npaj mus hnoos tus thib ob los lawm. Ces koj yuav tsum rub daim qub los thiab, ces koj yuav tsum nias rau daim saum thawj saum no ces koj pais rub na, koj rov qab los rub rau lub no na, rub rau lub me npuab khoom no. Lub me npuab khoom no ces koj nias mus, ces koj yeej rov qab rub koj daim khiv puas tas koj thaij yog thaj theej thaj es thaj thib peb ntawd, ces koj los mus tso rau. Thaum no muab ua kom nws me me aiv, thaum no los txog li no lawm ces koj nias rau nws ces muab nws rub kom loj loj kom nws ntev thiaj li zoo. Tam sim no ces koj nias ib teg rau nws ces koj swb los hauv no, los ntws ob tug Hmoob no na, ob lub tau Hmoob no ces koj mam li nias rau, tib nias rau ne, nias rau ces pawv lawm pom nws xwb yom. Ces koj mam ua kom me me aiv los thaum nws yuav hnoos los ces koj mam kho li no na. Thaum uas li laib li no lawm ces koj los nias rau tus me npuab lub no na, lub ntws no ces koj nias kiag rau, nias kiag rau lawm ces mam swb mus, swb mus tib hnoos na, tib hnoos tawm los ces koj mam swb rau qab kom los txog ntua nws txhais tes thiab koj mam ib rub kom loj zog na. Thaum nws los tom ntej lawm ces koj muab nws rub kom loj zog thiaj li zoo nkauj na yom, kom ib me loj zog no na, kom loj zog na. Ces los txog no ces koj mam swb kom raws txhais tes los no thiab. Los txog no lawm ces koj swb mus ntxiv, ces txhais tes los hauv no koj swb mus hauv no thiab. Ces koj mus ntxiv, ces swb mus ntxiv thiab, mus kom ncaj ncaj txhais tes na. Nws swb mus ib qho me me aiv ces koj yuav tsum muab kho kom tus Hmoob nws loj zog na. Swb kom nws loj zog loj zog thiaj li zoo nkauj na. Koj tib teg swb koj cia ua ib zaug swb loj loj xwb ces nws tsis zoo nkauj lawm thiab. Koj mam swb kom caum laib nws txhais tes xwb, kom nws loj tsawv loj tsawv li no ntag na. Ces swb mus tom ntej, thaum uas nws tso plhuav li no ces koj tsum swb kom ncaj ntawm lub tog uas nws tab tom zaum no na. Swb li no xwb, zaum no ces laib lawm, sim tso saib ib qho saib puas zoo. Sim tso saib na, tso saib seb puas tau zoo na. Muab swb kom me zog thiaj li rub laib ceev. Ne, tau lawm, tau lawm, li no xwb, li no xwb. Koj saib li no ces koj saib saib nkawd. Yog lwm lus li no ces koj rov qab mus txuas ib daim video qub uas koj twb thaij laib los ntawd lawm yom. Ces koj thaij mus ntxiv ces koj rov qab mus rub na, mus rub ib daim no los ces tau lawm yom. Ces ua kom me me ua yam qub xwb na, ces twb nias lawm ces nej rov qab los swb hauv no, ces rov qab los mus ntawm ob lub uas txiv qaum no na, ces nej tib nias rau, tib nias rau. Koj muab txiav li no yog koj swb, thaum daim video los li no lawm ces koj muab txiav qhov nws ntsia ntsia tab tom ntsia ntsia saud na yom, ntsia ntsia saud ces koj muab txiav kiag ntawm qhov nws ntsia ntsia, muab qhov nws tsis ntsia ces muab lwm kiag pov tseg xwb, nias kiag rau, tau lawm. Ces tam sim no nws tseem tig pem sab tod, nws tsis tig los saib ces koj rov qab ua li puas tas kuv ua, koj rov qab los nias rau ntawm lub no na. Lub no ces koj nias rau, ces koj tib tig li no xwb. Ces koj rov qab muab swb mus saum no. Ces tau lawm na, tau lawm ces koj mam kho kom ncaj ncaj rau tus chiv thawj uas koj twb kho los mus ntawd lawm. Ces koj mam kho li no xwb ces nws yeej ncaj kawg nkaus li lawm na. Thaum no ces koj los muab swb kom ti nkaus daim uas koj tab tom no txuas, koj muab daim no coj mus txuas daim uas koj ua ntawd na yom. Koj muab daim no mus txuas rau na. Txuas rau, txuas rau ne, laib zoo heev lawm tam sim no na. Ces nej kho li no xwb na. Ces nej muab daim video uas nws ntsia mus saud ces coj los ua tus me me ais li no xwb na, ces tau lawm. Ces muab txiav txuas li no tag nrho ces peb mus tso saib yom. Peb mus tso saib ib zaug seb zoo li cas na. Ne, zoo heev lawm li lauj. Ua yus cas zoo luaj li os. Ne, zoo nkauj tshaj plaws li lawm. Ua yus, zoo tshaj plaws li lawm lauj tam sim no na. Zoo kawg nkaus li lawm. No tsuas yog tias kuv tsuas yog txiav qhia me ntsis xwb es kuv thiaj txiav tsis tshua tau zoo heev. Yog hais tias yus txiav tso ua daim clip tiag tiag mas yus ua kom zoo tshaj no na, yuav tsum mam mam ua thiaj li tau zoo na. Ces peb txiav li no no ces yuav rau suab yom. Yuav rau suab na yom. Yuav rau suab ces nej los rau tej no xwb na, yuav rau cov xiam tab laus na. Xiam tab laus ces rau tej no xwb yom. Ces nej los qhov no yog tias nej yuav rau xiam cov tab laus na. Li no xwb yom, tej no ces yog xiam tag nrho na. Yog hais tias cov xiam tab laus yog tias leej twg tsis tau muaj los mus download na. Yog hais tias leej twg tsis nkag siab no, sau ntawv tuaj, qhov twg tsis nkag siab kuv mam li rov qab qhia dua rau nej. Laib li no tag lawm ces koj save pais na yom, koj nias mus xwb yom. Ces nws yuav khiav li no, nws yuav khiav li no rau yus na. Nws yuav khiav li no rau yus cov plaws tag nrho ces tau lawm lauj. Tau kiag lawm. Tau kiag li lawm lauj. Ces yog tias nej yuav tso tom TikTok ces nej cia mus kiag qhov no xwb na, yog tias nej txiav tau zoo zoo lawm na, ces nej mus kiag qhov no tom xwb. Tiam sis mas kuv twb mus tag lawm ces kuv twb tso tag lawm ces kuv tsis tso lawm na. Ces qhia los xaus li no xwb es yog hais tias leej twg nyiam no ces thov pab tiv tam kuv cov video zoo li no.